tuleme täna algava saatesarjaga teie kodudesse okupatsioonide muuseumist. Täpsemalt öeldes põgenikepaadi, luuresatelliidi, nõukogude aegse sümboolika ja mitmesuguste teiste siinsete eksponaatidega püüame kokku sõlmida meie lähimineviku paljud kõige olulisemad sündmused. Mis toimus Eestis ja Baltikumis, mis toimus Nõukogude Liidus ja Ida-Euroopas nendel pöördelistel aegadel. Missugune oli Eesti roll Euroopa kaarti oluliselt muutnud sündmuste kujundajana? Missugune on tollaste sündmuste sõnum tänasele maailmale? Otsime nendele küsimustele vastuseid 20-osalises saatesarjas, mille pühendame Eesti taasiseseisvumise 15. aastapäevale. Alustame aastast 1980, alustame Poolast. Meenutuseks nii palju, et just täpselt 29. oktoobril 1980. aastal toimus Kremlis Nõukogude Liidu poliitbüroo istung, kus arutati sõjaseisukorra kehtestamist Poola rahvavabariigis. Nõukogude Liidu tollane riigipea, peasekretär Leonid Brežnev ütles tollasel nõupidamisel. Võib-olla tõesti tuleks Poolas kehtestada sõjaseisukord. Kaitseminister Dmitri Ustinov. Kui sõjaseisukorda ei kehtestata, kujuneb välja väga keeruline olukord ja see võib muutuda veelgi keerulisemaks. Põhjaväegrupp on ettevalmistatud ja on täielikus lahinguvalmiduses. Välisminister Andrei Gromõko. Mis puutub sõjaseisukorra kehtestamisse Poolas, siis tuleb seda võtta kui hädavajaliku abinõud revolutsiooniliste saavutuste päästmiseks. Nõukogude Liit kaotas Poola vabastamisel 600 000 sõdurit ja ohvitseri, mis tõttu me ei tohi lubada kontrrevolutsiooni võidule pääsemist. Poliitbüroo liige Mihail Gorbatšov. Minu arvates tegi poliitbüroo õigesti, et kutsus Poola juhid Moskvasse. Poola sõpradele tuleb öelda selgelt ja otsustavalt. Sündmuste areng Poolas oli muutnud Kremli erakordselt rahutuks. Muretsemiseks oli vähemalt kolm põhjust. Esiteks, 1980. aasta 31. augustil sündinud ametiühingu liikumise solidaarsus toetajaskonna moodustasid peamiselt töölised. Just see jõud ühiskonnas, kellele oli teinud panusega Kreml. Teiseks, Poola oli Nõukogude Liidu suurim naaber läänes, mis eraldas teda potentsiaalsest vaenlasest NATO-st. Kolmandaks, katoliku kiriku ajaloo üheks nooremaks paavstiks oli valitud Krakovi peapiiskop poolakas Karol Wojtyla. Všist, co polske stanov. Poolakas Karol Wojtyla valiti paavstiks 1978. aastal. Kohe oma tegevuse algul hakkas katoliku kiriku pea rõhutama inimõiguste ja demokraatia laiendamise tähtsust. Ida-Euroopas tähendas eeskätt toetusavaldusi Poolas sündinud ametiühingu liikumisele solidaarsus. Kommunismi vastast võitlust alustanud kiriku peale oleks see kõik aga äärepealt isegi elu maksma läinud. Valge suits, mis tähistas Karol Wojtyla paavstiks valimist, oli ilmunud Püha Peetruse väljakul seisnud rahvahulge silme ette 16. oktoobril 1978. Anche non so se potrei bene spiegarmi nella vostra, la nostra lingua italiana. Se mi sbaglio mi corrigerete. . 1970. aastal Nobeli kirjanduspreemia saanud ja 1974. aastal Nõukogude Liidust välja saadetud Aleksandr Solženitsõn tervitas Krakovi peapiiskopi katoliku kiriku peaks valimist sõnadega. Wojtyla valimine paavstiks on ainus hea asi, mis on inimkonnaga 20. sajandil toimunud. 4. novembril saatis Nõukogude Liidu nomenklatuuri hulka kuulunud majandusteadlane Oleg Bogomolov Kremlisse poliitbüroo tellimusel koostatud raporti. Selles ennustatakse uue paavsti võimalikku suhtumist kommunistlike riikide valitsustesse.
Oleg Bogomolov kirjutab. Poola kardinali valimine paavstiks suurendab oluliselt katoliku kiriku ülemaailmset mõju. Eeskätt tähendab see kiriku senisest suuremat aktiivsust ühiskondlik poliitilises elus, eriti aga suhetes sotsialistlike riikidega. Võib arvata, et Vatikani roll, tema poolt arendatud dialoog, võtab tunduvalt süstemaatilisema ja agressiivsema iseloomu, kui see oli paavst Paulus VI valitsemise ajal. Suhetes sotsialistlike riikide valitsustega on Wojtyla arvatavasti vähem valmis kompromissideks. Kremli ponistustest hoolimata saabus paavst Johannes Paulus II siiski Poolasse. 2. juunil 1979 alanud ringsõit kujunes triumfikäiguks, mis osutus määravaks ametiühingu liikumise solidaarsus edasisele kujunemisele. Otuż ojciec święty nie brał udziału w rewolucji, nie zachęcał, nie należał do żadnego spisku. Ale same bycie i same postawienie wartości na pierwszym planie powodowało, że ludzie się określali, że ludzie się byli solidarni. I to wystarczyło nam na zorganizowanie tych ludzi obudzonych i tych ludzi, którzy zauważyli sens w tym. I to umożliwiało, samo bycie Ojca Świętego umożliwiało walkę i zwycięstwa. Natomiast nie od słów papieża komunizm upadł. Komunizm się nie bał słów. I słowa papieża, gdyby nie nasza walka, gdybyśmy nie zamienili słowa w ciało, no to ktoś by tam zapisał te słowa, może by poleciały tylko w eter. Tu się złożyły dwie rzeczy. Papież, jego słowa i nasze obudzenie i wypełnienie treścią tych słów. Aasta pärast paavst Johannes Paulus II esimest Poola visiiti, 31. augustil 1980, registreeriti Gdanskis sõltumatu ametiühingu liikumine Solidaarsus. Kreml reageeris sellele Poola sündmusi käsitleva otsusega. Moodustati poliitbüroo komisjon, mida asus juhtima keskkomitee sekretär Mihail Suslov. Suslovi komisjon hakkas välja töötama salakavalate abinõude plaani, et olukorda Poolas taas Kremli kontrollile allutada. 78-aastane Mihail Suslov oli Brežnevi aegse Nõukogude Liidu kõrgemas juhtkonnas mees number 2. Halliks kardinaliks kutsutud poliitbüroo liikmekätte oli koondunud tohutu võim. Ta kontrollis riigi kõikide ideoloogia, teaduse ja kultuuriasutuste tegevust. Suslovi komisjonis peeti täiesti võimalikuks, et 10-miljonilise liikmeskonnaga solidaarsuse tekkimine ja selle juhi Lech Valensa esile kerkimine Poolas võib hakata mõjutama sündmuste arengut Nõukogude Liidus. Peamise ohutsoonina nähti Baltikumi. Juba 1970. aastat algul oli Eestist, Lätist ja Leedust saabunud Kremlisse ärevust tekitavaid signaale. Üha enam pälvis okupatsioonivõimude tähelepanu sotsiaalteadlase Ülo Vooglaiu juhitud Tartu Ülikooli sotsioloogia laboratoorium. 1967. aastal loodud labor oli 70. aastat alguseks kujunenud kommunistliku impeeriumi vastase kriitilise vaimu keskuseks. Kõigele drastilisem väsi oli see, et me ikka avastasime, et Nõukogude Liidus põhimõtteliselt ei ole võimalik tööviljakust suurendada. Kõik punalipud ja võistlused igasugused, kus kõik võistlesid kõigi pagarid korstnapühkijatega. Üks kõik, kes igal tasandil ja tuhanded inimesed lugesid punkte kokku ja arvutasid. See kõik oli mäng. Ja tööviljakus oli madal. 2,5 korda madalam kui teises maades. See tähendab, et kui oli, see viis päris tõsist järeldusteni. Ja esimene järeldus, mis sellest tulenes, oli see, et suhteline vaesustamine algab seda maid, kui valikvabadus puudub ja kui peab tegema seda, mida tehakse teistes maades. Sealt kasvas välja idee, et selleks, et süsteem kokkuvariseks oleks vaja ta kutsuda välja niisugustele kulutustele, milles infrastruktuuri arvelt on võimalik end ressursse võtta, sohja ja siis ei jäägi muud üle, siis ta kukub kokku. Selge pilt.
ja eks me niisugused prognoosid muidugi tegime ja kas need prognoosid jõudsid Tartust ka kaugemale? No ikka jõudsid ikka küll. Ja mitte ainult Tartust, vaid ka Euroopast. Ja ühesõnaga nähti vaeva selleks, et nad jõuaksid sinna, kus oleks võimalik selliseid väljakutseid esitada. In March of 1983, President Reagan proposed a plan to protect America from nuclear missile attacks by building a new space-based defense system called Star Wars. I am directing a comprehensive and intensive effort to define a long-term research and development program to begin to achieve our ultimate goal of eliminating the threat posed by strategic nuclear missiles. Ja selle peale ju tehti väga radikaalseid ümberkorraldusi, sõjalist eelarvet ju kahekordistati ja nõnda edasi ja edasi juba algasid sellised protsessid, mis olid pöördumatu iseloomuga. Mässumeelse Ülo Vooglaiu sotsioloogialabor suleti KGB ja ülikooli ideoloogia juhtide nõudmisel. Teda püüti karistada parteist väljaheitmisega, kuid Ülo Vooglaiu vaimu murda ja teda põhimõtetest taganema sundida ei õnnestund mitte kellegil. Aastaid hiljem Nõukogude Liidu rahvasaadikute kongressi ja ülemnõukogu liikmena sai sotsioloogia professor Ülo Vooglaid koos teiste Eestist valitud saadikutega oma kunagised unistused Eestit okupeerinud superriigi lammutamisest teoks teha Kremli punastest telistest müüride vahel. Nemad saavad seda teha. Kuidas nemad? Nemad saavad, aga meie ei saa. Meie oleme siin teinud. Me saame viidata oma otsusele juba 12. novembrist 1989. Meil lõhkotsused on nüüd tänatud olemas. Me saame seda formuleerida teadmas. 1980. aastal lõi Eestis laineid 40 kiri, mille autorid astusid julgelt välja üha süveneva venestamise ja Eestit tohustava võõrtööjõu massilise sisserännu vastu. 40 allkirjaga tekst koostati eesti keele, kultuuri ja rahvuslike huvide kaitseks. Kindlasti jõudis informatsioon sellest kirjast ka Kremlisse, poliitbüroole analüüse koostanud ekspertide laudadele. Seal mõisteti suurepäraselt, et kui Kreml kaotab kontrolli 38 miljonilise elanikkonnaga Poola üle, võib see tähendada vastupanu liikumise kiiret tugevnemist eeskätt Baltikumis ja Moskvas, aga ka teistes Nõukogude Liidu suuremates keskustes. Ja Kremli müüride vahel otsustati. Poola peab jääma Nõukogude Liidu mõjusfääri isegi juhul, kui sellise eesmärgi saavutamiseks tuleb kasutada sõjalist jõudu. Vajaduse korral käitutakse nii nagu 1956. aastal Budapestis või nii nagu 1968. aastal Prahas. Aastal 2005 tähistati Poolas, eriti aga siin Gdanskis, väga jõuliselt solidaarsuse nimelise rahvaliikumise 25. aastapäeva. Ja meeldiv on tõdeda, et nende juubeli sündmuste ajal ei ole unustatud ka Balti riikide rolli kommunismi vastases võitluses Ida-Euroopas ja Nõukogude Liidus. Solidaarsuse tippaegadel kuulus sellesse ametühingu liikumisse enam kui 10 miljonit poolakat. Tänaseks on ülemaailmse kuulsusega rahvaliikumise ajalugu jäädvustatud väga erineval moel ja siit kõigest mõnesaja meetri kaugusel asub solidaarsuse peakorter tänase päevani. Kremlis kardeti, et Poola solidaarsus võib kujuneda suureks eeskujuks vabadusvõitlejatele Baltikumis. Eriti tõsist ohtu nähti solidaarsuses ka seetõttu, et sõltumatud ametühinguliikumist toetas jõuliselt katoliku kirik.
suur ühendav jõud, mille mõju Baltikumis oli kõige enam tuntav Leedus. Kas Poola sündmustest jõudis midagi ka siia meie kodumaa pinnale? Poola sündmusi tegelikult kajastasid ju loomulikult välisraadiod. See oli arvatavasti kõige otsesem infoallikas, aga samas, kuna Poola oli siiski nõnda nimetud sotsialismil erimaar, siis seal sinna sai sõita, seal käisid paljud inimesed. Ma mäletan, mulle tõi üks sõber arhitekt, tõi Solidarnosci märgi ja ma kandsin seda hästi uhkelt. Ja tegelikult see oli nagu niisugune pisikene nagu selline näitamise vorm. Samuti levis kirjandust. Tõlgiti siis kas poolakeelsetest ajakirjadest või sellisest poolametlikust poola ajakirjandusest artikleid ja mina tundsin mitmeid inimesi, kes sellega tegeles, nii et suhteliselt hea ülevaade oli. Samas muidugi oli ka selline hirm, sest lõpuks 80. aastale oli eelnenud 72. aasta, kui Danskis tapeti töölisi. Ei olnud mingit garantiid, et see uuesti jälle ei kordu. Aastatel 1979-1980 võis sind juba liigitada vabadusvõitlejate seltskonda. Ütle palun, kas te arutasite omavahel ka seda, et peaks nüüd kudagi moodi reageerima kõigele sellele, mis Poolas toimub ja võibolla peaks midagi kirjutama või mingisuguse läkituse koostama? Mis moodi te arutasite neid sündmusi, mis Gdanskis solidaarsuse juhtide eestvedamisel aset leidsid? Nii pea kui solidaarsus registreeriti, siis me saatsime, no meid oli võibolla üks 10 või 15 inimest, ma ei mäleta täpselt, õnnitlus telegrammi Lech Valensale selle registreerimise puhul. See oli muidugi minu süüdistus kokkuvõttes, ma ei mäleta, kas teisel või kolmanda punktina ka kirjas, kui nõukogude tegelikust laimav kirjutis. Nii et sellist, noh, mingisugust moraalset poolehoidu püüdsime me näidata, aga muidugi praktikas vaevalt, et milleski oli see muus väljandus. Mis oli Moskva reaktsioon sellele, et Eestist liikusid niisugused toetusavaldused ja et Eestis nagu jälgiti tähelepanelikult paljude inimeste poolt Poola sündmusi? No meie see nii öelda grupp, mis ei olnud kunagi formaliseeritud. See siis koos umbes 20 nii-öelda avalikust isikust, kes mingid protestikirju kirjutsid alla oma nimedega. No selles mõttes oligi see selline kvalitatiivne vahe, ütleme, eelmiste selliste vastupanu gruppidega, et me kunagi ei varjanud, me ei olnud põrandalused, me olime avalikud. Ja lõppkokkuvõttes alates siis 79-80 aastast hakati sellest meie gruppist inimesi vangi panema ja siis see protsess lõppes umbes 4 aasta pärast, kui siis mina ise ja veel mõned ka vangistati ja lihtsalt gruppe nii väikeseks, et ta ei olnud enam tegutsemise võimeline. Tuo 1980. Aasta augustis moodustatud nõnda nimetatud Suslovi komissioni kuulus vähemalt 2 liiget, kes oskasid suurepäraselt tõrksaid taltsutada või ebasoovitavatest isikutest lahti saada. KGB esimees Juuri Andropov oli olnud aastatel 1954-1957 Nõukogude Liidu suursaadik Ungari rahvavabariigis. 1956. Aasta rahutustajal toetas diplomaat energiliselt Nõukogude tankide saabumist Budapesti. Juuri Andropov naases tagasi Moskvasse 1957. Aasta kevadel sotsialismi päästja oreooliga. Ta oli igasuguste dissidentide ja teisiti mõtlejate veendunud vastane. Kindlasti oleks ta saanud hakkama ka poolakate korrale kutsumisega. Vennalike sotsialismimaade vägede kahepäevane sissetung Poolasse pidi algama detsembris 1980. Esimesel päeval pidi üle Poola piiri veerema rohkem kui 12 Nõukogude Liidu diviisi, 2 Tšehoslovakia ja 1 Ida-Saksamaa diviis. Sissetungi teisel päeval pidid neile järgneva veel 9 Nõukogude Liidu diviisi. Meenutasime neid aegu solidaarsuse juhi ja Poola ekspresidendi Lech Walesaga Gdanskis 2. septembril 2005. Muuhulgas küsisin temalt, mis oleks võinud juhtuda, kui Nõukogude Liidu relvajõud oleksid siiski üle Poola piiri veerenud. No, chyba by trzeba było użyć atomu, broni nuklearnej. To spowodowałoby finał taki, byśmy rozwiązali nie tylko Związek Radziecki, ale i Rosję. Dużym kosztem, ale do tego by doszło i ludzie dalekowzroczni widzieli
dwie możliwości rozwoju, dwa kierunki, takie jak potoczył się i drugi z użyciem siły przez Rosję, a przez Związek Radziecki, ale to by się zakończyło kompletną klapą z rozwiązaniem Rosji włącznie. Rosja by była państwem 20-30 milionów ludzi tylko. Niisiis, Lech Walesa pidas võimalikuks, et Poolast ärganud vabadusvõitluse mahasurumiseks oleks Nõukogude Liit võtnud kasutusele isegi tuumarelva. Ameerika Ühendriikide valitsusele sai Poola ründamise plaan teatavaks luuresatelliitide vahendusele. USA rahvusliku julgeoleku nõunik Zbigniew Brzezinski helistas pühapäeval 7. detsembri öösel paavst Johannes Paulus teisele ja rääkis täies lahinguvalmiduses vägede liikumisest Poola piiride suunas. USA presidendi Jimmy Carteri ja Kremli vahel sisse seatud kuuma liini kaudu andis Washington selgesti mõista, et Poolasse tungimine mõjuks USA ja Nõukogude suhetele väga halvasti. Pinge hakkas tõusma haripunkti. USA valitsus pidas ka läbirääkimisi selleks, et korraldada ülemaailmne boikott Nõukogude Liidu lennukitele ja laevadele. Zbigniew Brzezinski lekitas ülemaailmse boikotti plaani Wall Street Journali toimetusele ja Nõukogude Liidu juhtkonnale. Ei vaikinud ka Vatikan. Paavst Johannes Paulus II koostas kirja Leonid Brežnevile. 16. detsembril 1980 allkirjastatud dokumendis tõmbab katoliku kiriku pea paralleele Kremli poolt kavandatud invasiooni ja natsi Saksamaa poolt sooritatud kallaletungi vahel Poolale 1939. aastal. Küsisin Lech Walesalt, missugust rolli mängis paavst Nõukogude vägede sissetungi ärahoidmisel? V Polsce było ponad 200 tysięcy żołnierzy sowieckich, na około Polski ponad milion, więc w tym stanie rzeczy konfrontacja wprost była niemożliwa. I tu właśnie, ponieważ Pan pytał Ojca Świętego, no i tu nie przewidzieliśmy w kalkulacjach wszyscy, że Polak zostanie papieżem. I przyjechał po roku od wyboru na papieża, przyjechał do Polski, obudził narody, polski naród obudził i inne narody, nie namawiał do walki, nie mówił o rewolucji, ale tak był sugestywny, że musieliśmy się zreflektować i jednocześnie popatrzyliśmy, jak nas dużo jest. To spowodowało, że te obudzone narody dały się poprowadzić zdyscyplinowanie w jedności do strajków, protestów, posłuchały negocjacji, no i tym sposobem runął komunizm. Venelike sotsialismimaade väed olid detsembris 1980 peatunud Poola piiri lähedal, kuid edasi ei liikunud. Suslovi komisjoni liikmetele tundus üha enam, et sotsialistliku Poola päästmiseks kavandatud sõjalise operatsiooni hind võib osutuda talumatult kõrgeks. Kreml oli üha enam sunnitud arvestama sõjaga Afganistanis. Nõukogude Liit oli end 1979. aasta detsembris sidunud lahingutega, mille lõppu polnud 1980. aasta detsembris veel nähagi. Kaitseminister Dmitri Ustinov ja KGB esimees Juri Andropov kinnitasid oma sõnavõttudes poliitbüroo istungitel talvel 1980-81. Sissetung Poola rahvavabariiki pole võimalik eeskätt Nõukogude armee sõjategevuse tõttu Afganistanis. Kremli poolt korraldatud karistusoperatsioon Poolas oleks aga võinud tähendada seda, et Mihail Gorbatšovi võimule tulek, Berliini müüri langemine ja Saksamaa taasühinemine oleksid lükkunud sootuks kaugemasse tulevikku. Võimalik, et see kõik oleks toimunud kunagi hiljem, kindlasti kuidagi teisiti ja tõenäoliselt mitte nii rahulikul moel. 1981. aasta oktoobris ja novembris hakkas peaminister ja parteijuht Wojciech Jaruzelski ettevalmistama operatsiooni X. Poolas kuulutati välja sõjaseisukord. Rada państwa w zgodzie z postanowieniami konstytucji
wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Tänase saate lõpuminutitel vaatame aga tagasi Poolas harnema hakanud sündmustele vabadusvõitleja Eesti soost katoliiklase Vatikani raadio eestikeelsete saadete toimetaja Vello Salo pilgu läbi. Poolas, kus partei juhtkond oli väga vapustatud sellest, üks poolakas valiti paavstiks, ei olnud nende teha, eks ole. Ja Moskvas tehti etteheiteid, siis poolakad nad lasksid kellegi paavstiks valida. Aga sellega oli siis ka see võimalus antud, et ristiusk pääses, sai seal kõneaineks, rahvas hakkas mõtlema ja kui Poola paavst tuli koju, ütles ärge kartke. Siis oli varsti töölisliikumisel, mis hingitses 10 miljonit liiget. Ja see muutis juba asja. Poolakate vastupanu, Varsavi ja Moskva solidaarsuse ja Suslovi komisjoni konflikti tulemus oli põhimõttelise tähtsusega ka Baltikumi jaoks. Kui Kremlil oleks õnnestunud 38 miljoniline Poola 1980. aastate algul põlvili suruda, siis arvatavasti poleks Eesti ajaloos kohta ei fosforiidisõjal, rahvarindel ega laulval revolutsioonil. Või see kõik oleks toimunud millalgi hiljem, ja kuidagi teisiti. Kes korraldas 1981. aasta 13. mail Roomas Pühapeetruse väljakul mõrvakatse paavst Johannes Paulus II? Mida kujutas endast nõukogude vastane tegevus Baltikumis ja mujal Nõukogudeliidus 1980. aastate algul? Uurime nende küsimustega seotud asjaolusid järgmises saates. Tänan vaatamast ja kuulamast ning kaasa mõtlemast. Kohtumiseni nädala pärast.